ke ngokuncoko wena ithini indaba yakho lecha siyezona kuwe Phone okay ubanikile abantu for aba basebenzisa just because wena awudibenanga nanto ke unazo izindaba zothakatha ithini indaba yakho isebenzisa iChamber fundini iChamber ikhona pha yadini for umama Afrika kodwa ke mina ke njengejani uyabona ndiyazazi bafuneke ndizawulala okanye ngoku mandiyobetha amajawuka kuseeli andiphinde ke ngoku ndiguquke andiphinde ayenze kusasa unomchamo ngo2 wena na ngo12 wena uye uthini ke ndoda hayi ndiyibuza wena hawe lelo masithi sedlula hayi bafethu utheka mina xa uthetha iChamber ikhona nakuwe cha kuba ke ngoku ufuneke la Chamber yakho uyisebenzise xa kho umama amadoda ningaleni ninyasha amalungelo ami ndinamalungelo andiniyisebenzisa isetyenziswa nguye ayikhona umama Afrika iyafakwa uthini hayi andisebenza ndiyayigqitha bula ndimbuza yabo senize lento kama methuni thethiwa nithi mosininazo noyithuka le umbuzo wakho uthi zilala phandle xa bengekho mama Afrika nawo kanye ziba lapha endlini yilento ndijana awungumbuzo lo ungathi lento uyabaleka wena ubalekile lo muntu ndoda yabo beke hayi athetheni ubhuli bathi kodwa ke madoda masiligqibe kwelithi ulihlazo endoda ebethe phose scooter yabo yasesa hayi fondini banenhloni okay khame ke ngoku naba behlala okay mfethu amajani ngoku ne esiba izinto ezitshintshile kukho izindlu ngoku endlini yabona izitena kuba ku toilet endlini phakathi lamajani ithini into yabo that one